ご利用ください。通車の出演は3号車、10号車、グリーン車の出演は10号車でお降りください。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。駅および車内への荷物の持ち込みが禁止されております。不審なものやコンビニ受付の場合は、乗務員または駅係員でお知らせください。また、車内で緊急事態が発生した場合は、直接乗務員にお知らせいただくか、客室の通話装置または非常電子ボタンでお知らせください。まもなく終点新大阪です。東海道線、大阪東線と地下鉄線がお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。We will arrive at Shin Osaka Terminal in a few minutes. Passengers going to the Tokaido, Osaka Higashi, and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. Thank you. ご乗車ありがとうございました。まもなく終点新大阪です。27の線の到着、お出口は右側です。お忘れ物はございませんか。今一度27の上、座席の間にお確かめください。今日も東海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。We will arrive at 新大阪ターミナル。The doors right side will open. Please watch the step when you get off the plane.ずっと言ってましたよ。